Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dikarenakan wabah sekarang sudah sangat cepat sekali merebah di masyarakat, jadi di sini saya sebagai tabib Abu Choir Medan Sumut memberikan solusi untuk cepat mengatasi dahak yang berada di paru ya, terutama yang sudah menguning, kental gitu ya. Ini caranya kita dengan uap terapi dari racikan tabib Abu Choir ini dimasak airnya, lalu kita tutup pakai periuk, lalu kita berikan cerobongnya boleh apa saja, yang penting ada cerobong supaya fokus, lalu kita hirup ya, kita masukkan secara perlahan di tenggorokan ya. Ini gunanya untuk supaya angin tidak memutar uap, jadi bisa masuk ke tenggorokan dengan baik ya. Caranya dihirup pelan-pelan saja. Insya Allah luka-luka di tenggorokan ya, dan dahak yang berada di paru perlahan yang menguning lama-lama menjadi encer dan berubah warna jadi putih, lama-lama akan hilang dengan sendirinya ya. Kalau bisa disertai sama madu jamu ya, madu jamu gunanya untuk supaya betul-betul bersih paru-paru dan dadanya itu dari dahak ya kan. Selanjutnya kita berikan seperti air pH, boleh dari air jam-jam dan boleh dari air mineral dan propolis ya, yang kalau bisa beli yang terjangkau dengan Anda saja ya. Itu saja. Nanti kalau lebih detailnya boleh telepon saya untuk konsultasi. Oke, semoga info ini bermanfaat bagi Anda semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.